Ndade tabana masanya Anyoro ya mogata mete ayvale hori mon kenne to jana ka horoka mo gara tela ni bolas anyoro ya mogata mete anna ayvale hori mon kenne to jana ka horoka yana sagara mogana more valle mayana si kama galo kasi ko pa sagara mogana more valle mayana si kama Anda de Fatima ba do bata bana magana le bata jiri ngale fulari hash mokona manje tiwana madato hoba hotaka ka ena e ka hoja ke tsisa mogana nale fulla hae ha ke nale masiriso ngaka fara ora dile mogana ba no le akadile hoba phatse mona ka tshwana le dijalo ya butswa ya kotula manga sona o sa ditsetirisi yo hubizwa fara ke bana ba twile mphatse ka le tsola mono ba ge dueng ka tšhelete bjalo ka monna mmane tshonolo ntate mathunya wa di-training gobane le fula ga e le ge ge sepela leifo tšhafo ule tšha mašala a tuka ilage boga estente ga bo tshwatlhela motho a wela goba monongwe a le fula matsatsi a na le se le fokolantša di bona masapo motho di a mmolaya e bentse le ga ba tshepiswa magadihadi mago go betega iaka kgamangwane somatenetaniele ndota makauta ulaka polelwa sekogopogo nna ga e sale ke tona matlho motho o šadima ke shebile mmolai wa mathunya le a jwale lena la mmajwale ke bona e tantsebise ka madimo šaba ka ganong o tsamaka mantolwalo ka gogo le jwale lena la mmajwale ga ke tsebe molemo a gore e be o šwele monna wa di-training ka moga teng ka thola matsebiso empa le ga se na phofo ke a ngwetse ke sedisitswe ka matilasele e ne se matsatsi a le makae ke tswapatsa mathunya ga ditapitla diphanti motho a ntate ka tlosetswa masewana kapo go nothwe ke tsotsaka ka lefula monna mma lešonolo ga ke tsebe na ke tsaka jwang ga ke se modimo gobane ke itse le nne le bakgamela iphokoletsedisi motlhan lešwang motlha lešwang dilo botswa dipotso empa ntho ke sa rate moitse